Hey, señora Jones. Ok, ¿dónde está? ¿Dónde está el pollito? ¿Dónde está el pollito? El pollito es pequeño, es amarillo, es un bebé. Aquí está el pollito y tiene un ojo, no tiene dos ojos. Pobre pollito. ¿Dónde está mi animal favorito? ¿Dónde está el caballo? El caballo. El caballo es mi animal favorito. ¿Dónde está? Uno, dos, tres. Es un caballo, sí. Ok, ¿dónde está la vaca? La vaca es negra y blanca y la vaca hace la leche. La leche. ¿Dónde está la vaca? Uno, dos, tres. Aquí está la vaca. Aquí. Ok. ¿Dónde está el gato? Yo tengo dos gatos, Henry y Otis. ¿Dónde está el gato? Uno, dos, tres. Aquí está el gato. El gato es blanco, ¿sí? ¿Sí? Con ojos verdes, ¿sí? Ok, ¿dónde está el cerdo? El cerdo. El cerdo es rosa y tiene una nariz como, sí, como. Ok, ¿dónde está el cerdo? Uno, dos, tres. Aquí está el cerdo, sí. ¿Dónde está la gallina? La gallina es la mamá del pollito. ¿Dónde está la gallina? La gallina es blanca, un poquito de amarilla y un poco en la cabeza un poco de rojo, ¿sí? ¿Dónde está la gallina? Uno, dos, tres. Sí, es la gallina. Ok, ¿dónde está el perro? El perro. El perro es marrón y la cara es blanca. Sí, ¿dónde está el perro? Uno, dos, tres. Es el perro, sí. Ok, ¿dónde está la oveja? La oveja. Va, va. La oveja es blanca, ¿sí? ¿Dónde está la abeja? Uno, dos, tres. Aquí está la vaca, sí. No, la vaca, la oveja, sí. Ok. Um, ¿Dónde está un animal? Es muy pequeño, sí, es muy pequeño. Le gusta el queso, sí. Es gris y es el ratón. El ratón, ¿sí? ¿Dónde está el ratón? Uno, dos, tres. Aquí está el ratón. Sí. Ok. Eso es todo. Adiós, amigos.